បងជំរាបសួរបងប្អូនអស់គ្នាយុវជនជនរីទាំងអស់គ្នាបងប្អូនងើបឡើងដែលទាមទាររបៀបយុត្តិធម៌ចំពោះយើងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងហើយបងប្អូនបានមើលហើយបងប្អូនជួយ comment ជួយ share អញ្ចឹងខ្ញុំពពាវនាវឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាងើបឡើងកុំនៅដេកទៀតដែលសារលើភាពបច្ចិត្តធម៌ចំពោះយើងអត់មានទេអញ្ចឹងសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាត្រូវតែងើបជាប្រសងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាងើបទាំងអស់គ្នាតតាំងយើងខ្វាច់យើងទៀមទាសេរីភាពរបស់យើងឥឡូវចាប់ជូនវិមួយទៀតហើយឥឡូវចាប់បងប្អូនយុវជនមួយទៀតហើយអញ្ចឹងបងប្អូនយើងងើបទាំងអស់គ្នាយើងមិនអាចនៅស្ងៀមបានទេសូមពពាវនាវទៀតភាពយុត្តិធម៌ត្រូវជំនាញចំពោះយើងទាំងអស់គ្នាណាសូមពពាវនាវទៀតសូមបងប្អូនចូលរួមនឹងទាមទារភាពយុត្តិធម៌ទាំងអស់គ្នាដែលយុវជនប្រឹងរៀនសូត្របានចេះដឹងណាយើងជួយទាមទារសេរីភាពរបស់យើងទាំងអស់គ្នាណាកុំឲ្យគេគៀបសង្កត់ខ្លាំងពេកឥឡូវគេពងតែគៀបសង្កត់យើងខ្លាំងណាស់ខ្ញុំសូមពពាវនាវទៀតសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាពុកម៉ែមីមីទាំងអស់គ្នាយើងភាពអយុត្តិធម៌ចំពោះយើងទាំងអស់គ្នាសូមឲ្យបងប្អូនងើបឡើងទាមទារសិទ្ធិសេរីភាពរបស់យើងពេលនេះយើងថ្ងៃណាមួយក៏យើងស្លាប់ឥឡូវគំថាពើស្លាប់ពើស្លាប់ដើម្បីយើងទាមទារដែរសេរីភាពរបស់យើងដែរសូមពពាវនាវទៀតសូមឲ្យបងប្អូនពុកម៉ែឥឡូវពងតែពិបាកណាស់ឥឡូវយើងពងតែទាំងអស់គ្នាតែពងតែពិបាកមែនតើដោយសារយើងទាមទារសេរីភាពរបស់យើងគេគៀបសង្កត់ខ្លាំងអញ្ចឹងខ្ញុំសូមពពាវនាវតាមប្រសងគ្រប់អង្គជួយទាមទារភាពយុត្តិធម៌ជូនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលរងគ្រោះដែលគេចាប់ដាក់ពន្ធនាគារយើងទាមទារសិទ្ធិរបស់យើងទេសូមឲ្យបងប្អូនពពាវនាវទៀតដែលសារអីដែលសារអញ្ញាធិនៅប្រទេសកម្ពុជាអត់មានភាពយុត្តិធម៌ទេមានតែបក្រាបធ្វើបាបប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនឯងចឹងខ្ញុំសូមពពាវនាវទៀតសូមបងប្អូនយុវជនយុវនារីទាំងអស់គ្នាងើបឡើងទាមទារសិទ្ធិរបស់យើងទាំងអស់គ្នាពួកយើងពងតរឹងទុកណាពួកយើងទាំងអស់គ្នាពងតរឹងទុកដែលទាមទារសិទ្ធិសេរីភាពខ្លួនឯងហើយគេបក្រាបគេវាយដូចជារូបខ្ញុំគួរចង់ដែរចឹងខ្ញុំសូមអំពរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាងើបឡើងទាមទារសិទ្ធិរបស់យើងខ្ញុំឈឺជើងខ្ញុំអត់ឈឺចិត្តទេតែខ្ញុំឈឺជើងនេះខ្ញុំត្រូវតែតស៊ូតទៅមុខទៀតខ្ញុំមិនអាចនៅបើកភ្នែកដែលគេចាប់បងប្អូនយុវជនលោកនារីថែមទៅទៀតទេអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអំពាវនាវបងប្អូនទាំងអស់គ្នាងើបឡើងកុំនៅជួពេកទេជាតិយើងអស់ហើយទីទៀតទៅយើងនៅរងទុកតែបំផាកយើងធ្ងប់ងប់ថ្ងៃនឹងក៏ងប់ទៅចោះយើងដើម្បីទាមទារសិទ្ធិរបស់យើងអញ្ចឹងសូមអំពាវនាវឲ្យអំពាវនាវទៀតសូមឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាទាមទារសិទ្ធិសេរីភាពរបស់យើងទាំងអស់គ្នាកុំឲ្យយើងតទៅមុខយើងហត់ទៅពិបាកតទៅអញ្ចឹងសិទ្ធិរបស់យើងយើងទាមទារដោះលែងអ្នកជាប់ឃុំក៏អត់មានខុសដែរយើងអត់មានខុសអីទេអញ្ចឹងសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាយើងជួយគ្នាតែពេលនេះយើងងើបទាំងអស់គ្នាទាមទារសិទ្ធិសេរីភាពរបស់យើងទាំងអស់គ្នាថ្ងៃហ្នឹងគេបិទសិទ្ធិយើងប៉ុណ្ណឹងថ្ងៃណាមួយគេបិទសិទ្ធិយើងតថ្ងៃណាទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំសូមពពាវនាវទៀតសូមបងប្អូនយុវជនប្រឹងរៀនប្រឹងសូត្រចេះដឹងបងប្អូនងើបឡើងទាមទារសិទ្ធិសេរីភាពយើងទាំងអស់គ្នាយើងកុំនៅដេកយូរពេកយើងងើបឡើងសិទ្ធិរបស់យើងពងតែពិបាកមែនទែនឥឡូវយើងដើរមួយជំហានយើងពិបាកមួយជំហានត្រូវតែយើងងើបឡើងទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងយើងមានអីខ្ញុំសូមបំពេញនៅទាំងអស់គ្នាបងប្អូនជាប្រសងដោយគ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់វត្តព្រះអង្គជួយទាមទារសិទ្ធិរបស់ព្រះអង្គទាមទារសិទ្ធិសេរីភាពដាហើគេអត់មានធ្វើបាបអីទាំងអស់សូមមកពពាវនាវទៀតខ្ញុំឮតែគេចាប់ខ្ញុំឈឺចាប់ណាកូនខ្មែរម្នាក់ដែរខ្ញុំឈឺចាប់ខ្លោចសារភាពយុត្តិធម៌អត់មានចំពោះមុខបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់គ្នាទេអញ្ចឹងយើងត្រូវតែងើបឡើងយើងកុំខ្លាចយើងងើបឡើងយើងតស៊ូទៅមុខទៀតយ
dương công khai bị dương khai dương bỏ bạc tới thay một to thiệt xong bấm piu nêu tiệt bỏ bạc bỏ bàn ná xong bông ôn ngược lại tổng ốc này chết đăng phanh dôl bông ôn bàn riêng sốt trờn bông ôn bàn chết đăng riêng sốt phanh dôl chẳng cứ xong bỏ piu nêu tiệt xong ôi bông ôn ngược lại tìm tia sất sợi phiệp ở chương tìm tia sất sợi phiệp ở chương tổng ốc này à là dương mình ta sất bà dương tê tìm tia này cứ ạc miền nẹ nà hàm khọt dương bàn dương ta tìm tia ôi mình sất sợi phiệp tổng ốc này khiêm xong biêu nêu hai bông biêu nêu thiệt cực bạng cứ bất sang bộc mai bông ôn tổng ốc này nữ không bà tê kà bà chê dương tăng chá tăng khmênh sang tăng dụ chuôn dụ nơi đi tổng ốc này dương ngược là tìm tia sợi phiệp bà dương dương mình ạch đê sinh nghiêm bàn tê vì dương đê sinh nghiêm dương dùng chắp của dương ngọp đây nà, dùng chắp của dương ngọp đây nà. Chân dương gấp tổng ốc này đăng ấy trong bà bà nhóm bà bà nhóm bà bà hai đại gia nhóm tiêm tia đã sật bằng nhóm nâng hào ấy bàn kê vi nhóm bị cà chê nhóm mà tròn ba rùi tê đại gia ấy nhóm bà bà à lấy nhóm miền là bà biêu nêu tê bấm biêu nêu ấy bấm biêu nêu tiết xong bông ồn nà bà tê Campuchia xoay dô đầy dương bông tay bà bà khá lăng nà xong ao yơ ôn ôn dụ chuôn dụ nâng đi tổng ốc này dương ngược là tiêm tia sật sợi phiệp bà dương tiêm tia thực dương tiêm tia ạ hăng xà dương ạ mình thơ ấy khó tê xong bà biêu nêu ấy bà biêu nêu tiết xong ai bông ôn nâng chô rùm nội bông ôn nâng xe nâng cầm bần ở bàn chờ ai bông ôn tổng ốc này xoay dụ thà dương tiêm tia sật bà dương sợi phiệp bà dương tiêm tia đá lên nhạc chọc khôm ạ mình cầm hồi tê chân dương tiêm tia sật bà dương tổng ốc này dương một tháng ngày dương bà một tháng ngày tại dương to từ một tiệt dương bà một chữ bật bà dương tặng ông này nhóm xong bà biêu nêu tiệt nhóm khen cái chặt bông ôn tặng ông này nhóm chữ chặt ta mà mẹ nhóm mọi chữ chặt thì nhóm xong bà biêu nêu bông ôn tặng ông này giúp chôn chôn đi tặng ông này dương ngợp lang dương tìm tia giải phép bà dương tặng ông này dương tia tìm tia sật bà dương tặng ông này xong bông ôn ngợp lại ngợp cho lang tìm tia sật giải phép bà dương tìm tia ba lên nhẹ to ăn mình cầm hồi tặng ông dương ăn mình thử ấy khâu tê bông ôn tặng ông này sầm khăn dương tìm tia đa lên nhẹ to tặng ông này ăn mình cầm hồi tê bữa sân dương tìm tia đa lên nhẹ to nâng cầm hồi và kê sạp dương ở kê sạp thì cho dương phải nhà chặt thả dương ăn mình khâu tặng ông nên nhóm xong bà biêu nêu tổng hợp này tha ai bông bông tổng hợp này xoay dô đây dụ bị chôn bằng riêng sốt bàn chết đang tổng hợp này dương tiêm tia đa lên nhạc tô dương ăn mình cầm hôi tê xong bông bông dương rùm cái này ta tiêm tia sức bà dương tê dương ăn mình thử ấy không tê bữa dân bông bông nâu răng chăm mơ tỏ thằng ngày cổ mốc tiết bởi dương bà bạc phần nạc là dương dương bông bông dương ngợp cho tổng hợp này dụ chôn để tặng ông kia xong bài ngược là tham ách chỉ vật dương lại to su tìm tia ra đây phiệp bài trường bữa sân là kia thơ bạp trường thằng ngày cơ rơi kia thơ bạp trường lắng nà chẳng hôm sau mai bọn bọn ông kia ngược là tìm tia ra đây phiệp bài trường thằng ông kia cùng ai kia thơ bạp mọi kia chôn chli to được tiền à lấy kia bông tới chôn chli dương lắng nà chẳng hôm sau biểu nêu tiền dương ớt thơ ấy khâu tê, xóm tiêm tiên đo lên nhận tôi thằng ơ, mình cầm hôi thằng ơ. Cái chung bắp biểu nêu, bắp biểu nêu tiết. Nhóm xóm biểu nêu, bắp biểu nêu tiết, xóm bông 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 mát bông bông ọc nê. Dương tùm tiêm tiết sất sợi phép bao dương thằng ọc nê, ăn mình khâu hôi tê. Ngày một ngày một to tới bữa sân này dương mình tiêm tiết sức từ đây phía bây giờ bữa dương bà bà nạc là to con to chai chương chẳng nhập xong bà biêu nêu hay bà biêu nêu tiết xong bà bông ôn kết bì cha là nà tiêm tiết đó là nhạc tổ ọt cầm hỏi tê tặng ọc nè
Chương ăn mà thưa ấy khóc tê Bữa sẵn tại kê chạp chương kê xa lạp chương Kê xa lạp chương Thế chương ăn mà thưa ấy khóc tê Khó là chương tiêm tia Đó lên nẹ tố tăng ọ Chẳng ngâm sốt và biểu nếu ấy Biểu nếu thiện Xong ai bốc mai bông ôn Bên này Con bông ôn chương tăng ọ khá nê bông tay bà bạ Đã quân tình yêu kia Chương tiêm tia sất bà chương tiêm tiết đó lên nhận tôi tặng ở ở cái mồ hôi tê chẳng nhắm xong ở bẩm biêu nơi bẩm biêu nơi tiện xong và xong dụ chuồn dụn lý tặng ở khăn này ôn ôn riêng ban chết đăng trơn ôn ôn à đăng tha và tê dương bông tay bà hào dương tiêm tiết sật bà dương tê chẳng xong ở ôn ôn ngập cho tặng ở khăn này tiêm tiết sật rảy phiệp bà dương dương ở mân khôi tê bà ôn ôn tặng ở ôn ôn ban riêng chết đăng tặng ở khnề xong ôn ôn ngược lại tìm tia sợi dây phía bờ dương ngay bóng ôn đăng ở khnề lời chập ngày đăng pi nè tia đây trong bóng ôn ngược lại tìm tia sợi dây phía bờ dương tặng ở khnề Dương cũng nơi sinh nghiêm ấy Tìm tiết sật bà dương mà Chiếc đa tờ nà cô sọc sợ bài Bà tài dương ở tìm tiết sật rảy phiếp dương Đa tờ tam tờ nà cô dương bà đây Mà xong bông bông Nó ngọt khá nê nơi bà tế cam bà chi dương Tìm tiết sật rảy phiếp bà dương Nó ngọt khá nê tờ Cũng ngọt kì kịp xong gọt kia là cái bông ta kịp xuống gót khăn nà chẳng nhầm xong một biểu nếu hay một biểu nếu thì xong rồi bông bông nó ngọt nè tiêm tia sật bà chương tăng ngọt nè tiêm tia sật sợi phiếp tiêm tia đó lên nhẹ tô tăng ngọt chẳng dương ớt mình khâu hay tê xong biểu nếu hay biểu nếu thì nhóm mình ta được đại đạp xong một biểu nếu bông bông nó ngọt nè dụ bị chôn dụ rí tặng ọc nia tìm tia sật bà chương tặng ọc nia xong tìm tia lên nhà tặng ọc nông ọt miên đã khá này tặng ọc xong bầm biêu nêu tiết bốc mái bông ôn tặng ọc nia dương tìm tia sật rầy phiệp bà chương tìm tia đó lên nhà tổ tặng ọc quát ớt mình cầm hồi tê đó là anh quát tư quát ớt mình khâu hồi tê biểu nếu và biểu nếu thiết sau mòi tê tê là ca lực lây cho bậc cán quát ớt mình cầm hồi tê nên em xong biểu nếu thiết xong cổ rục bốc mai bóng phô nông ớt nê dù ở đây dù bị chôn ngược lại tìm tia sật rầy phiệp bà dương tặng ở khnề lâu dương bông tại bà hiền hiền khôn xong mà tìm tia sật rầy phiệp thằng ngày đang dương bà bận năng thằng ngày cười đang dương bà bận na thì tìm tia sật rầy phiệp tặng ở khnề bà ôn dục chôn đi tặng ở xong piu niu hai piu niu tiệt ອັນດະປຈີບໍລອດຕຽມຕຽດດາແຫຼງແນັກໂຕມີກໍາຫົ້ອີ່ໂຕຈັບກອດຕຽດສຸພິບຍຸດທະທໍຈົ່ມປູກອດໃນກາຍນາເຕີພິບຍຸດທະທໍຈົ່ມປູນະກອດຢ່າງນາເຕີປູກອດອັດບານຖືອີ່ເຂົາກອດອັດບານຕະດູຈຽດເກກອດອັດບານຕະດູດໃດຖີເກກອດອັດຕະລຸມາອັດຕະດູອີ່ເຕີເຕີດາແຫຼງກອດເຕີກອດມີກໍາຫົ້ອີ່ຕັ້ງອໍແນັກໂຕນັ້ນສົມອ້າຍຕະລາກາດາແຫຼງກອດເຕີກອດມີກໍາຫົ້ອີ່ເຕີ
tìm tia sợi phép khôn dương tìm tia sất bà dương bông bông nóng ọc nìa dương gật ta dương cho rùm tìm tia sợi phép bà dương tăng ọc nìa thằng ngày đi dương bông tay bà bà hai thằng ngày nà bạn bạc dương bà bà tỏ được tiết đôi chì rục nhóm bông tay bà bà nà chẳng nhầm mình đập bầm biêu níu tê bông bông nóng ọc nìa bông bông chui xe chui la chạy bàn chân ta gọi bông bông chương bàn đăng tỏ khnia tiêm tia sất sợi phiệp bà chương tiêm tia đọc lên nhẹ tố thằng ngon năng quạt ở mình cầm hồi tê chân tiêm tia ở đọc lên nhẹ tố thằng ngon khnia quạt ở mình cầm hồi tê chân xong bông mai bông bông dụ bị chuồn năng dụ nợ nở rì thằng ngon khnia tiêm tia sất sợi phiệp bà chương thằng ngon khnia biêu nêu hay biêu nêu tiết xong một biểu niêu tập ôn ôn nị sật bàn chỉ bồn đóng ọc nìa dương tìm tia sật sợi phiệp dương đóng ọc nìa ngược làng ôn ôn ngược làng tìm tia sật sợi phiệp bà dương đóng ọc nìa tìm tia đó lẽ nhẹ tô cho bồn đàn nìa kia đóng ọc dương ấm ơn khôi tê dương ở bên từ lũ chết kê tê dương ở từ lũ đầy tê dương ở từ cặp đầy chơi tê bồn bồn ngược lang dương ở bên từ cặp đầy chơi ở bên từ lũ đầy kê tê chẳng bồn bồn ngược từ ngọc này tìm tia sợi dây phiệp bờ chân từ ngọc này bồn bồn xong piêu nêu thiệt đi chụp sang song ấy chui bị chia bớt tìm tia sắt bị chia bớt trong óc này song gấp ăn vật tia ran tại bị song cuồng nơi bàn bị chia bớt nắng hao nè thở bồn thở tiền ở bị song đại bị chia bớt miền tóc bị song tới thì chui bị chia bớt bông trăng tóc bị song cùng nơi suy nghĩ mấy tờ tiền bị song gấp ăn trong óc nơi bị tê cam bị chia thơ tập bức sang chui cho rùm tìm tia sật rơi biếp sang đá đôi tất nhiên chẳng ngờ xong bập biêu nêu và bập biêu nêu tiết xong ai bức sang cổ bàng tặng ọ tìm tia sật rơi biếp tìm tia đá lên nhạc tốt khi mình cầm hỏi thì chẳng ngờ xong tập bập biêu nêu và bập biêu nêu tiết nhầm xong biêu nêu khang dụ bị chôn sắp bắn giữa bọn này thằng ạ ôn ôn riêng chết đăng trơn nạ ôn ôn tìm tìa sắp sẽ rơi phép bọc ôn ôn thằng ọc nìa chừng tìm tìa đá lên nẹ tô mình cầm hỏi thằng ọc nìa ní hào chi sắp bà chương ôn ôn cũng nơi xuyên mây ôn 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 chi diêm tìm tìa sắp sẽ rơi phép bà chương thằng ọc nìa ôn ôn bọn ôn đang tìm tia đọc lên nè tô tầng ốc năng cư ọt miên quật ọt miên cầm hồi tầng ốc chẳng bọn ôn đang ốc nìa dương tìm tia sật sợi phiệp ở dương tìm tia đọc lên nè tô tầng ốc quật ọt miên cầm hồi tê cư nè tô tầng ốc năng quật ọt bàn tại lụ đầy kê quật ọt cặp phải chơi tê chẳng xông tìm tia đọc lên quật tầng ốc nìa miên năng nhóm tâm biêu nêu ơi bầm biêu nêu tiết cũng nhóm lư tập kế chập ôn ôn thèm được tiệt nhóm miền ca sọc đai đẹp tê cam bị chìa miền phiệp chuyện thò chợ do của bộ khnì hao plon bắc khnì hao chập khnì tiệt phiệp chuyện thò nước lại nào tơ khnì spê của bộ spê chợ của bộ khnì hao anh đang kêu plon thằng sọ พลอนอัพเนจิรัวเคยหนึ่งพเนจหายจับกันบานที่สมเพียบจะทอนอะไรนาเตอร์สมเอาแต่ปังมาปังไตปังตลากาหัวไงตลากามาได้มือเคยได้จังเป็นนายมสมปิวเนื้อโอนโอนออกเรียนนั่งเงือบลางเป็นโอนโอนเตยอยู่ปิจวนเตยนั่งสักปันจะบอลออกเรียนโอนโอนนั่งเงือบลางติมตีสัตว์สไลเพียบต้องออกเรียนបងប្អូនកុំនៅរងចាំយូរយើងទៀមទីសិតបើយើងទេ
dương ớt mình thử ấy khóc tê dương cả ban đầu đây kia mà ông cho mà lộ đai của bạn đã gặp đám chơi mà đám cho mà lộ đai ôn ôn ọc nè chết thật thoa miên cho bố dương tặng ọc nè mình dù tê chết thật thoa miên cho bố dương mình dù tê xong biêu nhiều em biêu nhiều tiền xong mày bông bồn nó ngọc nè xa mà kì nè rôm đầy nè to su to tầm bọc đặt nhà chất thả dương nó to su to tầm bọc tìm tia sật ra đây phiệp ở dương dương mình ai chỉ để thôi bàn xong mà biêu nhiều bồn bồn dục chuôn nó ngọc nè dương tìm tia sật ra đây phiệp ở dương nó ngọc nè dương mình để thôi tê chẳng xong xong mà biêu nhiều hơi mà biêu nhiều để bồn bồn nó ngọc nè đăng hai lư hai bồn bồn ngợp lang bồn bồn nó ngọc nè dương cũng nói suy nghĩ mấy tôi thiệt mọi dương chưa chặt mùi chưa bật bài dương chắc chân tiêm tia tặng ọc nè sau mọi bông bồn bốc mai tặng ọc nè cũng mọi dương bà bà tôi thật một tiết đại dương bông tay bà hai bà bà sắp ngay mình bà bà thôi mà đã thiệt bông bông bà bà mình tên mà men tập bà ruột khi nhom mẹ bông ôn đồng ốc này bà đồng ốc này mà men tập bà ruột khi nhom mũi chẳng nhom sôm bẩm biêu nữa ai bông ôn đồng ốc này tiêm tia sứt rây phep bao dương đồng ốc này bàn dương bên sứt đa dương bên sứt tơ na ai bàn đồng ốc ta lỡ dương đa quạt bàn này chẳng dương sôm bẩm biêu nữa tiêm sôm ai bông ôn đồng ốc này ngược lại tiêm tia sứt rây phep bao dương hồi đầu dương tiêm tiệt đó lên nhận tốt thằng ông đang có ăn mình cả mà hồi tệ trong năm sau một biêu nếu em bôi nếu tiệt sau mà bông ôn tiêm tiệt đó lên nhận tốt thằng ông đó lên nhận tốt thằng ông có ăn mình cả mà hồi tệ quạt ban từ lúc đây cái lúc đấy quạt ban từ lúc gặp thấy chơi cái lúc đấy quạt ban từ lúc mà lúc ấy tệ trong sau mà từ là cá đó lên quạt đây quạt ăn mình cả mà hồi tê hồi nâng đọt lên này dụ chuồn chạp pi này ăn không ngày này phong đọt lên thằng ạ xong từ lá ca sau đó mai ăn miền phep chưa được thoa cho mùi bị chia bọt phong xong bấm piu nêu rồi bấm piu nêu tiếp ôn ôn dụ chuồn nóng ngọc này ôn ôn ngập lang tiêm tia sứt rầy phep bao chương tặng ở khnề chương ắt mình thưa ấy khóc tê chương tiêm tia sứt rầy phep bao chương tặng ở khnề xong ôn ngập lang xong ôn ngập lang tặng ở khnề tiêm tia sứt rầy phep bao chương chương mình ăn nơi nghiêm ban tê sắp ngày bụi dương rừng tục về tình yêu tháng ngày cười của mọi rừng tục về tình yêu tốt tiết sau mấy bồn bồn dụ bị chôn dụ nửa đi tổng ốc nìa ngợp làng tìm tia sật rầy phiếp tổng ốc nìa hãy bốc mai bồn bồn tổng ốc nìa nơi khăn ông bà tế Campuchia tìm tia sật rầy phiếp tổng ốc nìa bây giờ nơi đi rừng chạm tha ban sật rầy phiệp đa về mặt ban tê chẳng riêng bông phôn ở khnề riêng tiêm tiết sật rầy phiệp ở riêng tòng ở khnề tiêm tiết đa lên nhẹ tô tòng ở năng quạt ở mình cầm hồi tê xong bấm biêu nêu tiền xong bấm biêu nơi đi được bớt sang cột ăn nơi bớt Campuchia bớt sang cuồng nơi quạt bớt chia bớt control ប្រសាងទាំងអស់គ្រប់ព្រះអង្គចឹងហើយព្រះអង្គដែលជួយកូនចៅទៀមទាសិទ្ធិសេរីភាពទៀមទាដោះលែងអ្នកទោសក្នុងគាត់អត់មានកំហុសទេចឹងសូមពៀវនីពៀវនីទៀតពួកខ្ញុំនៅរងទុកពួកខ្ញុំនឹងជឿចាប់ខ្លាំងណាស់សូមពៀវនីពៀវនីទៀតសូមអោយតឡាការលើកលែងចោលប្រកាសអ្នកទោសទាំងអស់អត់មានកំហុសទេដោះលែងគាត់ឲ្យមានសេរីភាពឡើងវិញ
Some my darling, yet thought an awkward admin come how a day, Bill New, and Bill New did. Some bob, own, you be John, crack lang, team tea, set the right people by jail, the acne bone bone. Don't a crow, Team tea, set the right people by jail, the acne, some the crow, the acne. សូមពៀវនីឲ្យពៀវនីទៀតសូមមកតឡាការលើកលែងចោលប្រកាន់អ្នកជាប់ពន្ធនាគារទាំងអស់គាត់អត់មានកំហុសទេគាត់អត់បានទៅលួចដីលក់តែសូមពៀវនីឲ្យពៀវនីទៀត Nhâm nâng răng ca chư chạp ấy Cũng mà nhâm chư chạp mùi chư vật bởi nhâm Nhâm chư chạp tới bê bà nâng bàn này Bâm biêu nêu ở dụ bà chôn nâng ọc nê Bà ôn bàn chư vôn Ngược làng tìm tìa sật sầy phiệp bà chương bà ôn Bà ôn bàn tuyên chết đăng tâm ọc nê Tìm tìa sật sầy phiệp bà chương dưỡng ảnh thức ấy khóc tê ôn nâng ọc nê bà ôn ចាំបងប្អូនទាំងអស់នឹងជួយទីមទាសិទ្ធិរបស់យើងទាំងអស់គ្នាសូមអោយបងប្អូនទាំងអស់ជាប្រសាងសូមគ្រប់ជាប្រសាងគ្រប់អង្គនៅប្រទេសកម្ពុជាទីមទាសិទ្ធិសេរីភាពរបស់យើងទាំងអស់គ្នា អត់បានខុសអីទេពជាប្រវត្តិយើងទាំងអស់គ្នាយើងទៀមទាសិទ្ធិរបស់យើងទៀមទាដោះលែងអ្នកទោសអត់មានកំហុសអីទាំងអស់ខ្ញុំសូមពៀវនឿរបស់ពៀវនឿទៀតសូមព្រះអង្គគ្រប់អង្គទៀមទាសិទ្ធិសេរីភាពរបស់យើងទាំងអស់គ្នាទៀមទាភាពយុត្តិធម៌ចំពោះយើងទាំងអស់គ្នាកុំឲ្យគេគៀបសង្កត់ជិះជាន់តរទៀត សូមពៀវនៅកូនអូនយុវជនជនរីទាំងអស់គ្នាជាងជួយទៀមទាសិទ្ធិសេរីភាពរបស់យើងទៀមទាអ្នកជាប់ឃុំគាត់អត់មានកំហុសទេសូមមកដោះលែងគាត់ទៅគាត់អត់មានកំហុសទេពៀវនៅកំពៀវនៅទៀតទៀមទាសិទ្ធិសេរីភាពរបស់យើងទាំងអស់គ្នា សូមពៀវនៅសូមឲ្យតឡាកាដោះលែងអ្នកទោសទាំងអស់គាត់អត់មានកំហុសទេសូមឲ្យតឡាកាលើកលែងចោទប្រកាន់អ្នកទោសទាំងអស់នោះគាត់អត់បានទៅលួចដីលួចជាតិគេទេសូមឲ្យដោះលែងគាត់ទៅសូមពៀវនៅពៀវនេះទៀតសូមឲ្យដោះលែងតឡាកាដោះលែងគាត់ទៅ បងប្អូនផ្នែកបានចាប់ពីអ្នកដោះលែងគាត់ទៅគាត់មានកំហុសទេគាត់ទៀមទាសិទ្ធិសេរីភាពរបស់គាត់គាត់ឡាយវីដេអូទៀមទាសិទ្ធិសេរីភាពរបស់គាត់ទៅចាប់គាត់ទៅប្លន់កាបូបគាត់គាត់មានលុយក្នុងកាបូបទៅប្លន់របស់គាត់ទាំងស្រស់សួរតែប្លេសមានបានមើលឃើញថាពេលពួកក្រុមអាជ្ញាធរទៅឆក់កាបូបគាត់នឹងទៅប្លន់នឹងរស់ហើយចាប់មិនបានចោលនឹងមកទៀតចឹងគឺថាភាពយុត្តិធម៌ចំពោះគាត់នៅកន្លែងណាទៅ
phép yết thoa cho phụ quật lại nà tới chợ cả bố quật đây miền lôi tông họ bằng pon họ pon là không đang hao do cả bố quật hao ắt miền ao quật bên hao ở lại ban chập quật tiệt xua cho phép yết thoa nà lại nà tới ngâm xua ở lục tông ở khnê tha ở lục chế bắp coi lời chế bắp ở lục mình cất tha bị chiêu ruột phẳng xóm lôi ban tịch tuổi còn trai còn hàng song tuần bận nọ tuần kia kê hồi mấy cái thứ bạc quạt đi vô bạc quạt thôi tại bản lý nâng mộc ở nhà thâu nâng mộc lòi ta mà đăng sụ bụi ở nhà thâu nâng chỉ trao mộng chẳng á mình nghe nhóm xong bêu nêu tầng ọc bóng bóng tầng ọc nè tìm tia sắp dưới phép bởi dương tìm tia xong mấy tầng lạc ca đọc lên nhạc tô tầng ọc quạt mình cầm hồi thế sau mọi thứ là cả đó lên là tôi thằng ngọc quả mình cũng hồi thì ôi được ôn cho nó vì giang đai tự chọn cả bố khuyên tập plon thì tăng ruộng cứ ở nhà thờ khăn cho cảm ơn thì cứ plon mà được tăng ruộng Crap mật ngô bay mật ngô. So my bomb owned the ochne, chuột cut to be jan, mơ plant, kabok knee hoi, chuck vok knee hoi, tot ban hoi, be at our wing hoi, we chap on chovy the deed. Younger, so my bomb owned and claw mơ the ochne, and a chuột claw mơ that owned own and get chappy joint and a tongue. Hippie the toy and meant to book what an ochne saw. នេះមិនមែនធម្មតាទេប្រទេសកម្ពុជាអត់មានភាពសេរីភាពហើយប្លន់គ្នាទាំងរស់ហើយចាប់យករបស់គ្នាអស់ហើយចាប់គ្នាយកទៅទៀតនេះមិនមែនខ្មែរស្រឡាញ់ខ្មែរទេខ្មែរស្រឡាញ់យួននិងចិនអត់ដែលគិតដែលប្រជារដ្ឋខ្មែរខ្លួនឯងទេ ຈັນນັງຢູ່ນັງເອົາໂຈສົກຕາມສະໄລຄະໝາຍຄົນອ້າຍເວດນີເໝິດຄະໝາຍຄົນອ້າຍເວດນີປຸປົນຄະໝາຍຄົນອ້າຍຍໍຕັ້ງກໍຈະລະຊັ້ນຄມຽນອັດໄດ້ກຶດຈະແປະປະນອນເກກຸບຕະຄະນີແມ່ນໄດ້ກຶດຖ້າປະຊາພັດຄະໝາຍປົກຕະລະຕົກເວດນີເໝິດຄະໂດຍຈະຮູບຂ້ອຍຈັ່ງໃດຈັ່ງຈະແປະໂດຍຕະນີກີ້ຄີ້ຈັ່ງປະປາປະປັນນາຄະ chương nhóm có đà ruột nhóm có bạc cũng sao chương nhóm biểu niên ai bông ôn dụ bị chôn ngược lại tìm tia sắp tới đây phép bà chương tầng ọc nha chương ạ mình cũng hỏi tì tìm tia sắp tới đây phép bà chương tầng ọc nha bông ôn ngược lại cổ bà riêng nì sắp bánh dụ bọn cảm cô rong chạc tìm tia sật bao dương bạc hại bao dương tặng ốc nê bồn bồn ngợp làng tìm tia sật rạy phiếp tìm tia lôi bạc hại bao dương tê công ấy thơ ấy khóc tê dương ạ bên ấy khóc tê chăng bồn bồn nâng tìm tia sật bao dương tặng ốc nê chăng bụng nhóm nâng răng cá chi chắp bụng nhóm bông tay của bà bụng nhóm màn ảnh nơi xinh nghiêm tê bàn tay nhóm đào tròn cá tê chương nhóm ní bẹt cái áo nhóm tật bẹt tê thai nhóm của bà nà tìm mối thảm cả tìm mối nhập vào mặt tên chẳng xong ôi bà ôn tìm tiết sẽ thật đẹp hiệp bà chương tổng ốc lên tới bà ôn bà ôn nhóm đi dây ní cứ đăng thà nhóm thang ngày mà mùi được nhóm chọc cổ cổ mà đăng thang ngày nào có nhóm bắt luôn gọt đăng thang ngày nào mùi nhóm bị ca mùi chứ bật gọt đăng đây chẳng nhóm xong đi dây bà ôn bà ôn tổng ốc nè bà ôn ngược tìm tiết sẽ thật đẹp hiệp bà chương tổng ốc nè chương màn ách nơi xin bàn tê bà ôn sắp bao dương sống khát nát ôn và ôn chân dương tìm tia thằng ọc nét tờ nhầm miền tay tê nhầm miền tay mà đêm đại đọc bông biêu nêu ai bông và ôn tìm tia sắp dạy phía bao dương nâng đặc rụp riêng nâng đặc sắp bánh chụp ôn đi sắp ấy thằng ọc biêu nêu ôn và ôn tìm tia sắp dạy phía bao dương tờ dương ọc mình khâu hồi tê
Some can't you gay young at band the two a gay young at band the loot day young at band the loot cheat gay loot day, sung some own own of near young team tea subtly people young to off near. Ôn bà ôn đồng ọc này ngược đàn tìm tiết sật rảy phép ở chương. Chương ọt bàn thư ấy khâu tế bà ôn ngược đàn tìm tiết sật bà chương đồng ọc này màu. Hãy bông bà ôn bọc mai đồng ọc này chỉ biết sang ở đây tìm tiết sật rảy phép đồng ọc này. Some peel near the peel needed some eye, dim tears, satiric paper jing, dim tears, the lane at Doctor Ockney, caught on the come holiday. Some peel near bump on is set by your one, her blind, bump on, dim tears, set by jing, admin coy day, bump on. Some peel near bone bone, do you know? Ocknea. Dim tears at the right paper, jail, the ocknea, dim tears, darling, that told them up. Got on the come holiday. Meantime, peel new thing, peel near, peel new tears on my bone bone. ចូលរួមក្លំមើលទាំងអស់គ្នាដែរសាយើងទៀមទាសិទ្ធិសេរីភាពរបស់យើងគេចាប់ទៅនេះគឺអត់កំហុសទេសូមឲ្យពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាយើងងើបឡើងទៀមទាសិទ្ធិសេរីភាពរបស់យើងទាំងអស់គ្នា ប្រទេសកម្ពុជាអត់មានភាពយុត្តិធម៌ជាមួយយើងទេបងប្អូន ពុកម៉ែ មានភាពប្រទេសយើងមានភាពជាធម៌ឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដូចជារូបខ្ញុំគេវាយខ្ញុំគេចាប់ខ្ញុំឆក់នឹងឡានចូលនឹងឡានគេកាច់ជើងខ្ញុំគេសកតកខ្ញុំប៊ីតងាប់ក្នុងឡានមានខ្ញុំពីនៅឲ្យពីនៅទៀតសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាទៀមទាសិទ្ធិសេរីភាពរបស់យើងទាំងអស់គ្នាទៀមទាដោះលែងអ្នកទោះមកមានកំហុសទេ Some might be in the chunkroy, a bomb own or near the blank, dim tea, satiric paper jing. Dim tea, I dim tea, did some eye. Chewy, dim tea, satiric paper jing, the orcany, a chunk, some peel new, compil new tea. Then yet, net chop, bun the nicky, caught on and come how a day, some eye, the lacquer, look like chop a can, caught them off. Caught on and how a day, some dim tea, darling, got down. Xong tiêm tia hay tiêm tia tiết. Bụi nhóm rạch nhà chất bụi nhóm mà riêng thôi thì nhóm nâng tiêm tia sất bằng nhóm. Ở mình sẽ rịp hiệp nhóm đa thân à, hoa hà thân à, bàn là mình sẽ rịp hiệp. Sắp ngay bụi nhóm đa thân à, với kì kịp xong gọt bụi nhóm đài. Chẳng nhóm xong bằng biểu nếu tiết. Tiêm tia. Tiêm tia sất bằng nhóm tặng ở khả nè. ครูเนี่ยครูทั้งอ๊อกเนี่ยเงือบล้างเตรียมเตียสัตว์สไรเพียบไปเชิงโอนโอนกรรมโกกรรมการนี้ทั้งอ๊อกเนี่ยเชิงเตรียมเตียสัตว์ไปเชิงทั้งอ๊อกเนี่ยประคายเชิงให้ทั้งอ๊อกเนี่ยเตยเชิงโอนโอนเธอไม่สัตว์ไปเชิงเชิงส่งมาโอนโอนเงือบล้างเตรียมเตียเหมือนสไรเพียบทั้งอ๊อกเนี่ย